eimi pao a kahin ledoh ding ahin. Number 1 na sei chu ahile, sopi u le nao, eihon vang Meitei te, Esan te hi melma dihtah ahi tin vang kagel poi. Hinla amahon eiho share portion ichan tum ho hi keiho a ahi tia eichu got u le kinom naisai lou ding ahi. Anina in, eiho chunga thunei agot uva, keiho agam nei, athunei kahiuve, ati uva le hoiya hithei ding ham? Athumna in, eiho future ding chu eihon ikisem diu ngai ahin, angaiyin, i right u jong dominate ibol diu eiphal louva, lahpeh ding eigot uva le hoiya hithei takei ding ham? Koiman yes iti lou hel ding ahi. Eiho right chu eihon dominate ibol diu mong hilou ham? Meitei ho soh kihilou ahi, low caste kihilou ahi. Pathen in ama ama nam a dia eipeh right, i right u dungjuiya hung khosa, hung um ihiuvin, Meitei te right, Meitei te gam ichu u ahipon. Meitei te joh in eiho right, igam u eichu joh u ahin. Chuchu hithei lou hel ding ahi. Gamsunga problem, boina ho jouse jong hi eiho a kona hilouvin, amaho a kona ngen ahi. Ajeh chu igam u i right u eichu got jeh uva thilsoh ngen ahi. Next point. Pathen in ama ama nam cheh a right ahilouleh gam eipeh ahin, hiche right ahilouleh gam kichupeh to ho hi Pathen in jong adei ahipon. Midang gam or midang right gachu louhel ding ahi. Thil khat chu mi a ahi ti ihet nai le, anei ho koma pehdoh ding. Chule, hiche thil khat hi kei a ahi ti ikihet nai le, kilah ding mong ahi. Chuchu hetthem ngai ahi. Next point. Eiho right imacha agel louva, chu ding, lahpeh ding eigot a, ichung uva vaihop ding, thunei ding agot uva le koi nom ding ham? Hijeh chun tua hi khah phat ahitan, surrender kiti ho, compromise bol bol phat hitalou ahi. Ale, surrender ibol diuva le, surrender ibol diuva pha nasah u ham? Iki surrender uva le ipi ham ichan diu? Ichan diu hilouvin, igam u le i right u ichan diu ahin, vannoiya ichan diu umtalou ding ahi ti ihet diu ahi. Chukeu hilouvin, lost tribe kiti te chu ihi diu ahi. Lost tribe nahi nom ham? Right manso te, mansah te, johdoh te, right neilou te nam chu ihi nom u ham? Phaten kigel in. Next point. Abana, sopite, thinglhang mite, chih phat ahitai, khah phat ahitai. Rise up, hougat u, ati. Rise up, wake up. Imacha louva surrender kiti ho, compromise kiti ho ahilouleh, mi ikilhep lhah sah sah phat u ahitapoi. Tobang phat chu akichai tan. Tua hi eihon, eiho a i right u, igam a di ikisem phat u, idinpi phat u ahitai. Hijeh chun, rise up, hung thoudoh in, hung thoudoh in, ati ahi. Abanin, right decision lah phat ahitan, khah phat ahitai, pil phat ahitai. Tua hi ikhah lou uva le, igam le igou, i right ho imansah soh kei diu ahitai. Ajeh chu ichung uva midang in thunei ta ding, vaihom ta ding ahi. Akikhel ti chu hung hi ding ahi. Next point. Surrender kiti hi Pathen in jong adei ahipon. Hitobanga i right eichu ho koma ki surrender, surrender kiti chu ibol lou hel diu ahi. Ipi jeh a alung ihol uva iki surrender diu ham? Hithei ponte, ajeh chu eiho agam nei, right nei te ihiuve. Gam nei, right nei kahi ti nakihet lou lai ham? Nathunei nakisan nakihet lou lai ham? Ipi mi nahi ham? Meitei ho ahilouleh, Meitei ho soh dia hung peng khat a nakigel ham? Hitobanga lunggel, nam ngailu lou lunggel ho chu pailhah phat ahitai. Abanin, nang right nei, gam nei, thunei nahi kihet chen tinten inlang, chule kagam a koima thu neisah ponge nati ding, chule na right ho koima koma nakijohdoh lou ding ahi. Amaho a chu amaho a ahin, eiho a chu eiho a ahi. Kichatna ding ima umpoi. Abanin, thoudoh uvin, rise up. Dingdoh uvin, khah uvin. Nang le kei in future a di right decision ilah phat, sem phat ahitai. Na future a ding chu mi khut a nakoi got ham? Mi a nakidepend got, mi a kidepend got nahim? Hithei lou hel ding ahi tobang lunggel chu. Hijeh chun tuhin phaten gel chen in. Stand up, rise up. Nang pasal, tahchapa, tahchanu nahi lou ham? Dingdoh in, kipan in. Chutile, na future ding hung um ding ahi. Achaina in, na rights chu koi koma pehdoh nati ham? Namansah nom ham? Najohdoh nom ham? Chuchu hoitah in kigel in. Nang koi nahi, mi mitmu le Pathen mitmu a tuni hin nabol theina, nahina dihtah mi hetna nasoh phat ahitai. Nanam miten nang hi kinem tah in nahin ngah jing uve, ti he jing uvin. Rise up, rise up, all the tribals, ati ahi. Ichan chu hitante, kipah e.